Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ada laptop ya. Ini laptop Dell Inspiron 3421 ya. Inspiron 3421. Di sini orangnya minta ditambah RAM untuk DDR3 ya. DDR3. Dan untuk cari RAM yang baru DDR3 itu agak susah. Jadi saya mau menambahkan RAM 2 GB ya. Nambah RAM 2 GB yang second saja karena saya punya. Oke, langsung saja kita eksekusi. Di sini kita langsung buka yang ini saja untuk tambah RAM. Ya, ini sudah saya buka. Ini ada dua soket RAM ya. Yang ini RAM 2 GB yang punya orangnya PCL3. Sebelum saya pasang RAM-nya, saya bersihkan dulu soketnya. Oke, ini RAM-nya yang mau saya tambahkan 2 GB, jadi biar 4 GB. Oke, sudah saya tambahkan. Sekarang saya mau coba. Apakah RAM yang saya tambahkan itu berfungsi atau memang tidak cocok, atau emang soketnya yang bermasalah, yang rusak. Oke, di sini sudah ya. Ternyata RAM yang saya upgrade itu berfungsi secara normal. Terima kasih, sekian dari saya. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua. Amin.